Kaden, wow. Naging earth to. Pawis ka? Bye-bye! Wow, enjoy si Kaden, oh. Naka-1, 2, 3, smile! Si Elso, may wig pati yun. Ang cute. Costume. Ang cute. Si Kaden din, naka-costume. Si Kaden, si McQueen. Naka-outfit din. Bye-bye! I love MOA. Ayan na, very sweet. Maria! Meron dyan dagat po. Yay! Bawal mahulog ang bata. Yun sila, Kaden! Hello! Sakay ka dyan? Disney store. Ayun o, sa labas o. Si Frozen nasa loob. Ayun o, naka-Google map pa si Daddy. Ito yung cars nyo. Kaden! Bye-bye! Tita Tin, saka si Ali. Pawis ka? Ayun na sila oh. Ayun na sila tito. Layo nila oh. Bye-bye! Wala na yung mga babae dati. Pakaiba. Ito na din, no? Ayan sila, oh, diba? Libre banda. Ganda ng boses. Thank you for watching. Bumalik na po kami sa hotel. You can watch our other videos po. Bye-bye!